sa DCGB! Ano nasa ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Pangudto na naman na alas 12:38 na po ni na pagkaudto. Kumusta po tabian ga boss? Ano lamang tabian? Pigigibo nindo dyan. Mantangan kadaklan an mga nasa opisina kan gobyerno, so mga estudyante na sa eskwelahan. Dahil ta Martes pa sana. Ano lamang tabian sa inyong panguduhan dyan? Oy, salamat po sa sponsor mingunan ki Pangudto. Ang mga personahe sali sa Department of Agrarian Reform Bicol. Abaan ang swerte kan mga tao dito pag may program ang DAR. Perming salbado an sa muyang pangutuan. Maray na pagkauto Kuya Jarel. And then sa familia mo dyan sa Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Sa mga motorista nakapagpa gasolina na kamo, nagduma na ba kamo sa mga gasoline station dahilan ta may mga nagkaperang adjustment ngunya na pagkaaldaw. Anan bet nagduduko-duko ka dyan? Ababaon so camera no. Nagduduko-duko digdi sa muyaan ang samuyang IT. Tatigkuan niya supatos kan microphone. Maray na pagkauto dyan sa Barangay 23. Dyan lang yan sa palibot min, mga nakaantabay iyan. Oy, good news palan. Ay, maray na pagkauto. Sabi ni Sir Mark Andy Marbella, ini po umahagad pagkaon sa imo Ma'am Angel. Ay, sir, halipot ngunyan an sa imong suulog na pantalon. Ta kami digdi, nawarasan man sa napo ka na marhay na bareta. Ika dyan, Sir Andy, ta nasa paglibot-libot ka, dakol ka dyan na pwedeng mabakalan, dakol baga po dyan ng mga karinderya. Mas maray na ngunyan, Sir Andy, magbakal sa mga kuro karinderya. Ta medyo buro barato pa ang po digdian barakalon. Makakabakal ka pa ki gulay na peratado, tapos susera. At the same time, makabuot ka pa Kuya Sir Andy kung pirang rice. Ang rice bagangon yan sa mga fast food chain, hababaan na ang 32 pesos. Diyan sa mga karinderya, makabakal ka pa kitig G's, 12, 15. Maray na pagkauto po sa Task Force Kaayusan at Kalinisan, digdi po sa Syudad kan Legazpi, nasa paglilibot-libot iyan. Sabi ni Sir Andy, nagmahal po tapig bubukod sa presyo kan gasolina. Hehehe. Ay, speaking of gasolina, Sir Andy, sige po baga, ang langkaw, sobra sa piso. Tapos mabuyong mag-rollback iyan. Ay, aba daw ta nagkapirang sentimo sa naan pigro rollback. Kaya kabayo mo dyan, Sir Andy, dyan sa may parte kan piglilibot-libot mo itong magkaharali sa mga balaw-bagaw, mga nakakaulang sa mga sidewalk. Pasiguruhon mo na ngunyan, Sir Andy, ta medyo may adjustment ko na, medyo nagbabaki, nagkaperang sentimos. And ang good news ko nan, Sir Andy, nahiling ko sa Bareta sa Lado Nasyonal kasuhapon baga may ipigpaluwas na anunsyo na nasa food emergency na bagas digdi po sa tuyang nasyon. Sabi digdi, pwede na da, Sir Andy, makabakalin bagas publiko sa kantidad na 35 pesos an kada kilo. Kasunod da po iyan kan deklarasyon kan food emergency sa bagas sa nasyon. Kung sa sinabi po kan NFA na iluluwas kan ninda kan ahensya itong mga natipon na mga bagas. Syempre sa pagbabakal po baga kayan sa mga parao madigdi sa tuyang palibot. Iluluwas ditong stock ang well-milled rice nin sa good sa tulong bulan. Pwedeng makabakal dyan sa mga LGUs, government-owned and controlled corporations, as in digdi po sa mga kadiwa ng Pangulo o KNP sites. Ang apot ko, Sir Andy, kuno rin po ini
mailuluwas sa publiko. Ang sabi digdi, iluluwas pa man sana. Wala pa ki ipigtalaan na petsa kun nuarin mapo na pwedeng magpabakal kay ini ang NFA. Sabi digdi inikan magdeklarar si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. kan Lunes o kaso hapon po iyan in food security emergency sa bagas. Basado naman po sa naging rekomendasyon kang National Price Coordinating Council. At least medyo makakaigwanin access ang mga tugang-tang medyo susapat man sana ang kita. Imagine, kung ang range ngunyan kan bagas nasa 50 to 55, ito ang medyo maray-maray na klase. Makabawas-bawas na baga ang 15 pesos na kabawasan hali duman sa regular na presyo kung may papabakal. And sana marealisar ini sa mas lalong padaling panahon. Tanganing maaprobetsaran kan dakol na mga nangangaipo bako lang po digdi sa Bicol region. And of course, duman po sa mga naghahapot ka naka-schedule na mobile blood donation kan BSL, SNRL, kasuhapon may ipigpaluwas ng sindang anunsyo sa pagikan sa indang official Facebook page. Sa mga interesado pong magdonar, pwede po kamong makipagkomunikar kay Miss Nicole Anbejo, ang Donor Recruitment Officer po kan BSL SNRL. Maray na paggawto kay Dr. Alan Lucanias, an pamayo ka na sabing opisina. Diyan lang sila sa compound kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. Sabi digdi, ngunya na pagkaaldaw, February 4, niyan po sila dyan sa General Hospital sa Sorsogon City and then dyan sa Barangay Malubago, Manito, Albay. Sa aga, February 5, magkakaiga po nin mobile blood donation dyan sa Rural Health Unit kan Daraga, Albay. Sa Barangay Tumulin kan Legao City and then Rural Health Unit man kan Pulangi. Sa February 6, sa ipigpaluwas po na anunsyo kan BSL SNRL, gigibuhon an parehong aktibidad dyan po sa Barangay Kumapo Kapo sa Pilar sa Sorsogon, 1M Alberto Memorial District Hospital, dyan po iyan sa San Andres, Catanduanes. Sa Friday, February 7 po, tabi iyan, RHU Pulangi, Barangay Sampaloc, Sorsogon City, dyan sa STI Legazpi City, PNP Region 5, dyan po iyan sa Campo General Simeon Ola, and then sa Barangay Ilawod kan Kamalig, Albay. Sa mga interesado, dakulang tabang po iyan tanganing makasugpon kita ninto dugo duman po sa mga pasyenteng nangangaipo nin pag may mga operasyon, may mga kaipuhan po na salina nin dugo and iba pang procedures. Makakatabang po nin marhay iyan, lalo na ngunyan po na bulan sagod sa posibleng sa Marso, pigaapod po iyan na lean months o kulang po itong sa mga po digdi, mga nakastock, mga nakasaray na dugo dyan po sa blood bank ta. At the same time, medyo diit itong sa mga nag-donate ni na dugo po sa tuyang mga mobile blood donation activity. So, rosimana iyan na pigigibukan BSL SNRL. Tanganing magdakol-dakol po ang supply ni dugo digdi po sa tuyang blood bank. Dahilan ta apera sa probinsya kan Albay itong po digdi mga pasyente kan mga ospital sa probinsya kan Albay. Sindaman nagsusupply ni dugo sa may parte kan Sorsogon, Masbate, and then Catanduanes. Ituman apat na probinsyang susuplayan nin dugo, tapos Camarines Sur and Camarines Norte. Diyan iyan sa may parte kan anapodigdikan BMC o ining Bicol Medical Center. Diyan po iyan sa probinsya kan Camarines Sur.
Dakulang tabang iyan, takon babakalon kaya, ako kaya may experience ka iyan last time na nangaipo one of our member sa family, nangaipo nin bag nin dugo. Medyo dipisil ang blood type na ito. Naghanap kami sa, nakaantos kaming Bicol, Red Cross Bicol. And then, kaiduman kaya sa Red Cross, kaipuhan mo magbaya. Maski na may dara kanin na madonar, kaipuhan po nindong magbayad. Syempre, duman sa magiging proseso. Sabi ka to ka nakauron ko dati si Ma'am Rose Rivero, pamayokan Red Cross Albay Legazpi chapter, na aside duman sa pag-extract kan dugo, kaipuhan nindang hilingon kung ito bang dugo kan sa kan donor, and then itong pasyenteng nangangaipuan match. May mga isi-separate pa sinta dyan, and halawig na proseso ang kaipuhan. Kaya duman ngayon, napapaduman ngayon Miss Angel, itong supig babayad. Last time kan 2020 ata ito, ang aram kong bayad nasa 1,800. And medyo, kung lalo na kung ang kaipuhan mong dugo, so medyo dipisil hanapon. Ako kaya dati naghahanap ako kay B positive na blood type. Nakakuha man ako, asay duman sa anapoligdi sa pig bakal, supigbayadan sa Red Cross, nagtauman kami duman sa donor. Tanaguyod mi man sa na ito, dyan sa palibot. At kaipuhan mi, urgent so pang ipumika ito nindugo. Tamay ooperahan. Kaya just in case man lang po na kamuan interesado and qualified kamo, di kamo mag-aadita before man kamo extra kanin dugo, ipapairaro man kamo kaiyan sa magakanigong assessment kan mga medical officers na presente po sa activity na iyan. Kung kamuan may sufficienteng katurog, wara nin alcohol intake, and then iba pang mga qualification na piga-aram dyan, tanganing madeterminaran kamo kung kamuan qualified na kuhaan nin dugo or dae. Kaya di ka mo mag-aadit, tamay proseso man po na pag-aagihan iyan. Once na na-determine na pwede ka mong magdonar, saka man po kamukha yan kukuhaan ng dugo. Pero pag daig, di makamukhaan pipiriton. Even though gusto nindong magdonar ng dugo. Tamay assessment ma po dyan na pigigibo ka iyan. Maray na pag-go to kay Ma'am Lorna Plaza, watching from Castilla, Sorsogon. And kay Tita Malin, dyan sa barangay Bugtong, Legazpi City. Tita Malin, nag-agi ako sa hapon dyan sa Indoy. Nagbisita ako kasuhapon kay Ate B. Saraduho na so arong nindot. Tapalibasa hapon na. And banggi na ako nag-uli. Maray na pag-go to kay Joseph Nares, kay Kuya Joseph Nares, nakaantabay po ngunya na pagkaod to. Ma'am Angel, digdi po sa Bicol Region, sa po gigibuhon ang kadiwa ng Pangulo. Ayan sana ma'am, tadita ka masimbag ngunyan, taiyan na barata na tigsabi ko about duman sa 35 pesos na kada kilo nin bagas. Naku ako iyan sa Lado Nasyonal. Mahalat kita kung may ipapaluwas na anunsyo ang Department of Agriculture Bicol. Ay, kulibat ko po pala, duman sa mga paraomata, kasi may pig forward ako si Ma'am Lovella na bareta regarding po duman sa padagosan sa indang pag-validate kan mga paraoma na posibleng matauan nindanin benepisyo sa pagikan na financial na pagtaunin tabang para po digdi sa mga rehistrado sa RSBSA. Kan mga nakalis bagang aldaw, dakol na mga paraomad tadigdis sa Bicol Region sa probinsya kan Albay partikular na nakaresibinin tabang financial hali sa Agriculture Bicol. Sabi digdi, nagpupuuna na sila mag-validate kan mga lihitimong paraoma na pwedeng makaresibinin financial na asistensya hali po sa opisina. Ang katuwang po ninda dyan sa pagkondukta ng validation. Ta syempre, kulang man ang mga personnel kan DA Bicol sa pirang munisipyo asin syudad digdi sa Bicol Region.
Ang katawang ninda dyan, iupuan municipal and city agriculture offices kung saan ang mga paraoma ang dapat po narehistrado sa rice farmer, ano nga nining RSBSA, registry po ini, registry system kan mga paraoma RSBSA. Ta kung saan po pwede ka mong magparehistro duman mga farmers tanganing kwalifikado ka mong makakuha po nin mga ining registry system for basic sector in agriculture. Saro iyan na akreditasyon once na kamupuan sarong paraoma digdis sa tuyang palibot. Dahilan ta kung dati last year ang aram ko kaiyan pigtaon ninda is 5,000 pesos. Sabi ni Ma'am Lovella, ngunyan ngayang taon Angel, posibleng maglangkaw ini ni nasa 7,000 pesos. Pero pag tanaw yan sa mga farmers, di man ibig sabihin na pwede yan gastuson kung sain. Siyempre, ibabakal yanin mga farm inputs, mga fertilizer, gagamiton ngayon para sa pagpatrabaho kan sa idang kabasan, pagpatarok, and then iba pang preparasyon. Tangani pag-abot ka itong planting season. Actually, nguna na nagpuo na ang planting season digdi po sa tuyang palibot. Posibleng maglangkaw ang financial na asistensya kaan from 5,000 to 7,000. And sa pinakaultimong datos kan DA Bicol, digdi po sa Bicol Region, may maabot na sa sobra na sa 186,309 to be exact na mga paraomaan pwedeng tauan ka iyan na mga asistensyang iyan sa mga masunod na alda. And sabi pa digdi, pigiinguwa kan DA Bicol na mapuunan ang payout sa bulanin Marso sa man iba-ibang probinsya sa Bicol Region. Ano daw kung may exemption iniong DA Bicol? Pero posible, pag-araw kayo na may mga anunsyo sinda kan payout, lalo na kung government funds, syempre nakapag-secure man sinda kayanin exemption hali sa Commission on Election, lalo na po papaharani na ang eleksyon sa Mayo 2024. Kaya duman sa mga dai pa nakapagpa-register sa RSBSA na mga farmers aprobetsara na po tabi nido ang pagkakataon tanganing po digdi makapag-avail man kamo kan mga benepisyo na ipigtatao po ka na gobyerno bilang tabang man po duman sa mga paraoma po digdi sa Bicol Region. Pwede ka mong magpasiring sa mga municipal or city agriculture offices po nindo para maghagad nin tabang. Pero ang aram ko, ang kada barangay, igwa po sindanin mga Farmers Association and Organization na nagpo-form sinda kayanin mga organisasyon, nag-i-elect nin mga officials, tanganing mapadali man ang pag-komunikar kan mga city agriculture offices, mga officers dyan, para magpaabot nin tabang. And sa naghahapot nin kung sa inyo pwedeng makahagad nin mga binhi or seedlings para sa pagtanom po nin mga produkto, arog po kan mga gulayon, pwede po kamo magpasiring sa City Agriculture Office. Si Jerome nga ni po VP, nagkakamang-kamang dyan, taharani, hababaon. Ano pa man po Kuya Nems, belated happy birthday kay Ate Brenda Flora. Salamat po sa merindalon kasuhapon. Libre doon na naman pala po VP ang panguduhan ang merindalan taod-taod. Happy birthday kay Kuya Ronald Baldo. Ang sa kuyang kapartner po sa Radio Technical, si Kuya Nems Flora. Sa IT Now dyan si Jerome Nico Martinez. And then sa tuyang mga OJT hali sa Cut College. Ako po tabi ang sinong nakaibahan ko na napagkaod to. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan.
Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of